ini saya akan membuat pengenalan mengenai dengan isu semasa dalam etika yang bertajuk apakah yang dimaksudkan sebagai divine common theory. Jadi oleh kerana soalan ini memberikan kami pilihan untuk mendapatkan satu tajuk yang kami akan uraikan, kami telah memilih tajuk euthanasia. Okey, dan ikuti seterusnya. Kami akan cuba mengupaskan berkaitan dengan tajuk yang akan dibincangkan, yaitu mungkin menyentuh kepada kepercayaan manusia sama ada berdasarkan pegangan agama maupun mengikut kepercayaan minoriti masyarakat tanpa menganuti satu agama. Maksudnya kami akan kupas serba mendalam mengenai dengan tajuk yang kami akan bawa, itu euthanasia. Mungkin isu sensitif yang kami bawa sebab ia berkaitan dengan kami akan coba kaitkan dengan kepercayaan orang-orang dalam agama-agama tertentu, dan juga mungkin sekiranya berlaku ada kesilapan kupasan ataupun kajian kami buat, mohon dimaafkanlah sebab ini adalah salah satu kajian dan kami mendapat data daripada semua pencarian kami melalui kepercayaan anutan agama yaitu Buddha, Islam, Kristen dan sebagainya. Okey. Kajian berdasarkan budaya juga kami akan kaitkan dengan apa itu Indonesia nanti, dan juga tradisi yang diamalkan oleh sesebuah negara. Namun demikian, kajian ini masih lagi mencari fakta kebenaran yang berkaitan dengan Indonesia. Jadi kami akan kupas mengikut apa yang kami telah dapatlah daripada pencarian kami. Okey, divine common theory ini adalah satu teori yang menganggap bahawa kadang-kadang kepercayaan orang lain bergantung kepada apa yang dipahami mereka. Jadi mungkin berlaku sedikit perbezaan daripada teori dengan pandangan orang lain. Divine common theory ini merupakan satu teori yang diberi maksud teori perintah. Teori ini bersangkut paut kepada hubungan seseorang terhadap kepercayaan kewujudan Tuhan mengikut agama yang dianuti. Menjadi orang yang baik adalah bermoral, sebuah tuntutan sekaligus tuntutan bagi semua orang. Menjadi orang yang baik adalah salah satu tuntutan orang kebanyakan. Itu maksudnya. Apakah dia itu definisi euthanasia? Okey, seperti mana yang kita telah dapati daripada beberapa carian maksud euthanasia. Euthanasia adalah satu tindakan atau sesuatu perbuatan yang menyebabkan kematian seseorang yang mengalami penyakit yang tidak boleh diobati dengan tujuan untuk mengelakkan penderitaan fizikal dan psikologis seseorang. Jadi ia bersangkut paut dengan pengobatan. Dan euthanasia disebut dengan istilah lain yaitu sebagai bantuan bunuh diri. Walaupun secara tegas membantu seseorang membunuh diri dengan mematikan seseorang yang dipersetujui oleh mereka secara sukarela, ya atas dasar persetujuan antara dua pihak, si pesakit dengan si pelaku ataupun doktor lah selalunya. Dalam segi perubatan yang disengajakan dengan aksi, tindakan atau dengan penghilangan sesuatu hak pengobatan yang seharusnya diperoleh oleh pesakit agar pesakit tersebut dapat meninggal secara wajar. Maksudnya di situ adalah tidak cara lain dan tidak obat yang boleh menyembuhkan si pesakit dengan melalui cara perubatan. Jadi ikhtiar sudah dibuat tapi tidak mendapat jalan penyelesaian, maka untuk membantu proses penderitaan si pesakit, maka euthanasia ini adalah satu tindakan yang di atas perbincangan si pesakit dengan si pelaku ataupun dokter. Jadi akan berlaku euthanasia. Jadi artinya jika aksi tersebut dilakukan dengan tidak sengaja, maka hal tersebut bukanlah euthanasia. Maksudnya begitu. Jadi kalau macam itu atas kelalaian, itu bukan kelalaian daripada orang tertentu atau orang yang si pelaku ataupun doktor atau yang mengamalkan perubatan. Jika ia berlaku kelalaian, ia bukan dianggap sebagai euthanasia sebab ia kematian terjadi berdasarkan kepada bukan persetujuan ataupun kemahuan si pesakit. Okey. Apakah jenis-jenis euthanasia? Okey, jenis-jenis euthanasia yang pertama yaitu euthanasia sukarela. Ini yang pertama, yaitu apabila pesakit itu sendiri yang meminta untuk diakhiri hidupnya. Okey, itu berlaku dalam satu sisi persetujuan lah. Dan yang kedua yaitu euthanasia non sukarela ataupun non volunteer lah. Jadi artinya pesakit tersebut tidak tersetujulah untuk dimatikan dengan menggunakan perubatan. Tetapi apabila pesakit, maksudnya euthanasia non sukarela ini adalah apabila pesakit tersebut tidak mengajukan permintaan, itu ataupun menyetujui untuk diakhiri hidupnya. Itu bukan euthanasia secara sukarela. Dan ketiga yaitu involuntary euthanasia. Pada prinsipnya sama seperti euthanasia non sukarela, tapi situasi ini si pesakit menunjukkan permintaan euthanasia dilambatkan. Jadi proses kematian itu dilambatkan, mungkin
menggunakan perubatan juga lah untuk melambat-lambatkan kematian si pesakit. Yang keempat yaitu assisted suicide. Dikatakan yaitu proses bunuh diri dengan bantuan suatu pihak. Seseorang memberi informasi atau petunjuk pada seseorang untuk mengakhiri hidupnya sendiri. Jika aksi ini dilakukan oleh dokter, maka ia disebut juga physician assisted suicide. Oke, dilakukan oleh pengamal perubatan lah. Dan yang kelima, euthanasia dengan tindakan, yaitu dengan sengaja menyebabkan kematian seseorang dengan melakukan suatu aksi. Salah satu contohnya adalah dengan melakukan suntik mati. Yaitu ada. Saya teringat dengan satu peristiwa di mana pemain bola sepak ternama yaitu Maradona. Pihak keluarganya telah menuntut kes perbicaraan di mahkamah bahwa pihak keluarganya tidak mempercayai bahwa Maradona itu dokter telah menyuntik Maradona tersebut dengan satu suntikan mengakibatkan Maradona itu matilah. Itu yang saya dengar. Saya pernah baca satu berita mengenai dengan ini cerita mengenai bola sepak atau seorang pemain bola sepak. Dan yang keenam yaitu euthanasia dengan penghilangan. Dengan sengaja menyebabkan kematian seseorang dengan menghentikan semua perawatan khusus yang diperlukan seorang pesakit. Tujuannya adalah agar pesakit itu dapat dibiarkan meninggal secara wajar. Mungkin ini maksudnya yang tiada sudah obat dan boleh memberi harapan kepada si pesakit untuk sembuh. Jadi daripada dia menderita dan tersiksa menanggung kesakitan, maka dokter telah bersepakat ataupun percaya bahwa dokter telah mengambil keputusan perubatan pemberian perubatan kepada si pesakit dihentikan dan akhirnya membiarkan pesakit mati dalam keadaan yang wajarlah sehingga si pesakit meninggal dunia. Oke, kita cari pula negara mana yang menghalalkan euthanasia ini. Oke, negara yang mengamalkan euthanasia ini adalah yaitu daripada negara Belanda sewaktu dahulu. Yaitu negara pertama di dunia yang telah secara hukum menyetujui euthanasia. Dan beberapa negara juga daripada Eropa tidak ada pengharaman euthanasia. Dia orang menghalalkan bahagian daripada negara di Eropa lah. Dan ini tidak bertentangan dengan prinsip moral dan etika masyarakat. Bagi mereka tidak melanggar prinsip moral dan etika masyarakat mereka. Dan di Jerman, yaitu pada bangsa Aryan, yaitu membunuh orang yang cacat, mental dan kanak-kanak serta pesakit dengan gangguan mental. Oke, diorang lebih kepada membantu kepada si pesakit untuk menghilangkan penderitaan ataupun bebanan penyakit yang mereka tanggung. Oke. Dan orang Yunani mengamalkan euthanasia untuk membunuh tentara yang cedera di medan perang supaya mereka tidak mengalami kecederaan yang tidak dapat diobati. Sebab dalam suasana perang mungkin ada yang putus kaki, putus tangan, banyak anggota yang hilang, mungkin ada yang kena tembakan tapi masih hidup, tapi hidup dalam keadaan lumpuh dan koma. Itu bagi orang Yunani, mereka harus dalam kelompok ketenteraan bagus. Tentara yang menderita tersebut dimatikan terus, dibunuh. Euthanasia menurut Divine Common Theory. Ini dia yang menurut euthanasia menurut Common Theory. Seperti mana yang kita tahu yaitu euthanasia Divine Common Theory bermaksud perintah ilahi, yaitu pun wahyu Allah. Itu boleh disamakan lah. Euthanasia adalah tindakan yang tidak dibenarkan dan dianggap sebagai tindakan rendah marwah dan merupakan dosa besar. Itu menurut teori. Jadi dengan konsep beragama dalam masyarakat yang percaya dan memandang kematian dengan cara euthanasia sebagai bentuk penghormatan kesetiaan pengabdian kepada ilahi dan tidak memberi bebanan kepada orang lain. Dari sudut keagamaan, ada agama-agama tertentu yang mentakrifkan bahwa euthanasia ini adalah suatu penghormatan ataupun pengabdian kepada ilahi. Okay. Dan seterusnya maksud yang lain menurut Divine Common Theory yaitu euthanasia dibenarkan oleh teori ini selagi ianya tidak melampaui kepercayaan beragama, yaitu ianya mesti dilakukan atas dasar niat karena Tuhan dan belas kasihan kepada penderita ataupun kepada manusia. Oke, euthanasia menurut agama Buddha ini ada menurut agama lah. Sebab kalau dikaji daripada menurut agama Islam, Islam tidak membenarkan euthanasia ini dilakukan karena setiap perbuatan yang
mematikan ataupun menghentikan nyawa hidup orang lain adalah satu perbuatan yang amat besar dosa. Menurut agama Buddha pula, Indonesia, mereka bersetuju untuk perbuatan ini karena pada sudut pandangan hukumnya, menganggap bahwa perbuatan euthanasia ini suci dan mulia jika seseorang itu tidak menemui jalan penyelesaian kesengsaraannya, melainkan dengan cara meminta euthanasia itu dilakukan terhadap dirinya. Gitu. Agama Buddha adalah agama yang mengajarkan cinta kasih, yaitu cinta kasih yang universal kepada semua makhluk termasuk pada diri sendiri. Maksudnya di situ adalah agama ini menghalalkanlah perbuatan euthanasia jika tiada sudah jalan penyelesaian bagi si pesakit itu untuk hidup seterusnya. Jadi bagi mereka euthanasia ini bagus untuk memberikan kehidupan baru kepada si pesakit. Mereka menganggap ia adalah apabila ia mati, ia sudah berada di alam yang lain dan akan menemui jalan kesucian bagi dirinya dan dilahirkan semula begitu. Salam sejahtera saya ucapkan kepada Encik Azizan dan rakan-rakan sekalian. Okey, nama saya Tracy. Saya akan sambung dengan apa yang kawan saya bentang dalam tajuk yang sama, iaitu Indonesia. Pandangan teori pada pandangan golongan yang menentang. Falsafah pada masa lalu dan masa kini telah berusaha mempertahankan teori etika. Para teori yang ada pada masa itu divine common theory. So secara amnya teori ini ialah berkaitan morality lah secara ringkasnya. Divine common theory adalah pandangan bahawa morality bergantung pada Tuhan dan bahawa kewajipan moral terdiri dari kepatuhan kepada perintah Tuhan. Perintah Tuhan ini berbeza-beza mengikut agama tertentu dan pandangan tertentu dari ahli teori. Salah satu yang menentanglah Wainwright 2005. Wainwright telah membuat hujah bahawa harus diperintah dan wajib secara moral tidak mengandungi makna yang sama. Di samping itu, dia menunjukkan penentangan bahawa divine common theory memerlukan pengetahuan tentang Tuhan pada awalnya dan agnostik tidak boleh mempunyai moral pengetahuan yang jelas mereka lakukan. So next yang menentang ialah Plato. Plato yang kebanyakan kenal Plato lah pada masa dahulu sebab Plato ni dia salah satu filosofer yang penting lah pada masa lalu. Plato sebenarnya juga dikenali dengan idealism filosofi. Plato dia lahir di Athens, kemudian meninggal juga lah di Athens, Greece. Terdapat dialog antara Plato di mana Socrates bertanya, adakah sesuatu yang benar kerana Tuhan memerintahkannya atau adakah Tuhan memerintahkannya kerana itu betul? Apa yang menjadikan persoalan ini begitu berkesan adalah bahawa jika pembicara menerima salah satu daripadanya, maka dia secara logik dipaksa dipaksa membuat kesimpulan yang mungkin bertentangan dengan kepercayaan lain yang dimilikinya, sehingga menimbulkan dilema logik untuknya. Sekiranya ada sesuatu yang benar kerana Tuhan memerintahkannya, maka berlaku bahawa sesuatu akan menjadi sama jika Tuhan memerintahkan sebaliknya. So next yang menentang kita ada J.L. Mackie sebenarnya pun seorang filosofer Australia. Antara sumbangan yang saya terbaca J.L. Mackie ialah filosofi agama
metafisik, dan filosofi bahasa. J.L. Mackie telah menentang Divine Common Theory kerana dia seorang atheist dan mengakui bahawa kewujudan Tuhan dapat menjustifikasikan moral, menciptakan sesuatu betul dan salah. Teori Mackie disebut teori kesalahan. Ia berpendapat bahawa ketika kita membuat penilaian moral secara sistematik, kita akan tersilap. Kami fikir kami melakukan sesuatu yang bukan membuat kenyataan yang benar, tetapi semua tuntutan moral kami adalah palsu. Tidak ada fakta moral yang sesuai dengannya. So, perbincangan berkaitan sejauh mana setuju dengan golongan yang menentang Divine Common Theory. Kebijaksanaan Tuhan yang tidak terbatas dan konsep hak yang bebas. Jika ada Tuhan dan akhirat di mana orang benar dibalas dengan kebahagiaan dan keadilan, masalah akan hilang. Maksudnya, bersikap bermoral tidak menjamin kebahagiaan. Jadi, kita harus percaya kepada Tuhan yang akan membalas kebajikan orang yang berakhlak mulia. Kelebihan Divine Common Theory adalah ia memberikan asas metafisik objektif untuk moral. So, bagi mereka yang berkomitmen untuk mewujudkan kebenaran moral objektif, kebenaran sesuatu seperti itu adalah sesuai. Adalah rasional untuk mengorbankan kesejahteraan saya sendiri untuk kesejahteraan anak-anak saya, rakan-rakan, dan bahkan orang asing, karena Tuhan mengizinkan dan menyatakan tindakan pengorbanan diri. Oleh itu, unsur-unsur agama mestilah mengambil dan harus dari segi konsep moral.